Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour sa Zedi le 16 Zanvye 2025. E parey nou labitid, nou konmans avek gran tit. Kot some dan kad Semenn Soutenabilite Abu Dhabi, Prezidan Ramkalawan in partaz perspektiv Sesel lo fason ki lekonomi ble e konservasyon lamarin i kapab kontribye ver tranzisyon lenerzi renouvlab. Anvoye spesyal Eswatini in rann en vizit kourtwazi kot Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif. Gard lakot e lezot partener in sov trwa plonzer ki ti pe drive kot Shark Bay, en sit plonze ki trouve zis an deor Beau Vallon. Bann proze pour tir debri ki'n akimile dan bann lanmar e larivyer lo Praslin lannen pase in ede redwir lakantite landrwa kot delo i monte la ki annan gro lapli. Elite Dance and Fitness Studios in retourn Sesel apre ki zot in pran par dan konpetisyon ladans Global Performance Arts Alliance. E pour nou vwar bann detay sa bilten aprezan, Prezidan Wavel Ramkalawan in met lanfaz lo langazman e determinasyon Sesel pour kontinyen protez nou bann resours lanmer e servi zot dan en fason soutenab pour asir byennet son popilasyon, zenerasyon lavenir e osi pour byennet nou planet. Prezidan ti pe partisip dan en dyalog avek bann lezot sef deta e gouvernman e eksper, enn bann aktivite dan kad Lasemenn Soutenabilite ki pe deroule Abu Dhabi. Prezidan in osi partaz laspirasyon Sesel pour servi plis lenerzi renouvlab dan son zefor pour ede redwir bann lenpak sanzman klima ki afekte Sesel osi. E la Prezidan in partaz bann zefor ki pei pe fer dan sa direksyon e bann defi ki pe fer fas avek. Rising sea levels and ocean warming are devastating our marine ecosystems. Coral reefs, vital to our food security, tourism, and cultural identity, are bleaching and dying. Fragile ecosystems like our seagrass meadows, which store millions of tons of carbon dioxide, are at risk. For the people of Seychelles, the ocean is more than just a resource. It is our lifeline, our identity, and our legacy. Our aspirations for sustainable and inclusive blue economy are not just for ourselves, they are for the generations to come and for a healthier planet. Together, let us work to turn these aspirations into reality. Seychelles stands ready to continue leading by example, proving that small nations can inspire global change. With unity, innovation, and determination, I believe that our shared vision for a brighter future will be achieved. As we gather under the theme, "The Nexus of Next, Supercharging Sustainable Progress," we are called to envision how Seychelles' innovative spirit can further accelerate the development of marine renewable energy while preserving the health of our oceans. With the world's attention turning to cleaner energy sources, the ocean offers immense potential. Technologies like offshore wind farms, tidal energy, and floating photovoltaic systems are advancing at an unprecedented pace. Seychelles, with its large exclusive economic zone and rich marine biodiversity, has a unique opportunity to harness these innovations to meet our energy security needs. However, this opportunity comes with a profound responsibility. Seychelles is not just a custodian of its waters, but a steward of global marine heritage. Seychelles' journey demonstrates that innovation and conservation are not opposing forces, they are complementary. At this 2025 Abu Dhabi Sustainability Week, we are reminded that the future of sustainability lies at the nexus of bold innovation, collective action, and a shared commitment to leaving no one behind. Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif in resevwar delegasyon anvoye spesyal Lerwa Eswatini, Phila Buthelezi, ki'n vin rann li en vizit kourtwazi bomaten. Phila Buthelezi ti'n vin anmenn en mesaz sorti direkteman kot Son Ekselans Lerwa Mswati 3, ki lerwa aktyel Eswatini. Lerwa Mswati 3 i dan son kanpanny pour li vin Komisyoner Linyon Afriken pour bann zafer lagrikiltir, devlopman lekonomi ble e soutenabilite, e pe rod sipor Sesel. Sesel ek Eswatini in etabli relasyon diplomatik depi le 14 Mars 2022. Trwa plonzer ek en enstrikter ek de etidyan ti reisi sove apre ki zot in ganny raporte manke pour plizyer erdtan. Sa lensidan ti ariv dan zanmirant Shark Bank, zis an deor lakot Beau Vallon boner sa mwan. Sete le 2 Zanvye, ver 10 er bomaten, ki trwa plonzer, en enstrikter Franse e de etidyan Swis ti raporte manke zis an deor Beau Vallon. Sa ti dan zanmirant Shark Bank, en sit pour plonze ki 7 a 8 kilomet nor was ek Mahé. Prezidan Kominote Teknik Federasyon Sesel Scuba Divers, Fred Moignet, i eksplike ki mannyer sa lensidan ti arive. De la plongée, c'est-à-dire qu'on a deux groupes de plongeurs avec un bateau qui a un capitaine et un marin à bord. Le premier groupe de plongeurs part à l'eau 5 minutes avant le deuxième groupe de plongeurs. Donc, ils supposent qu'ils vont remonter 5 minutes avant, à peu près. Là, notamment, le deuxième groupe, il s'agit d'un instructeur avec deux plongeurs qui sont expérimentés et brevetés, et qui est remonté un petit peu plus tôt que prévu. Et quand il est remonté, le bateau était occupé à récupérer le premier groupe. C'est dérivé pendant que le premier groupe était récupéré. Le capitaine, le marin, ils se font focus pour remonter les plongeurs et repartent automatiquement vers le lieu de la plongée. Donc en fait, sans le faire exprès, ils tournent le dos visuellement au deuxième groupe qui est déjà en surface et qui se fait embarquer par le courant et dérive. Donc, que fait le premier groupe de plongeurs avec le directeur de l'école qui est un encadrant niveau 4 ? Ben, ils attendent leurs camarades et puis ils disent quand même, là maintenant, ça fait 5-10 minutes que le temps est passé. Et là, ils disent, on va chercher. On va chercher quand même parce qu'ils auraient déjà dû remonter. Bann lezot plonzer ti tournen pour retrouv sa trwa plonzer, me zot pa'n reisi war zot e alor zot ti rod lasistans. As soon ki sa rapor in antre, lenformasyon ti ganny anvoye kot bann diferan partner, spesifikman Gard Lakot avek Air Force, kot ti annan deployment ki ti ganny fer pour konmans resers pour sa bann dimoun. Pour resers, nou ti ganny osi lasistans bann lezot partner, tel ki Federasyon Plonze, ti pe donn serten lasistans, serten kordinasyon. E osi nou ti annan Zil Air ki ti asiste avek en asset, en helicopter pour fer resers. Me osi nou ti annan lezot lasistans atraver Hunt Deltel, trwa bato ton ki ti lo mouyaz isi, ki tonm anba lakonpannyen Française de Thon Océanique. E sa trwa bato ti Drenek, Glénan avek Trevignon. Major Wong Pool i eksplike ki mannyer Gard Lakot e lezot ti rekiper sa trwa plonzer. Dan sa sirkonstans, nou ti deza annan en search anba lanmer ki ti'n ganny fer par bann plonzer eksperyanse. I pa ti vreman neseser a sa pwen pour nou rod anba lanmer. Nou ti pe prezimen ki kekfwa zot in surface e zot in drive from zot dive site e finalman ki sete leka, zot ti en pe dan nor avek Lapwent Mahé, dan nor, nordest. Gard Lakot ti pran zot ti from sa bato Drenek e ti tourn ek zot lo baz Gard Lakot, kot la zot ti ganny en review avek personnel medikal ki ti pe esper zot, kot zot ti ganny war zot pa annan okenn issue medikal. E la nou ti release sa bann dimoun. Sa loperasyon ti pran anviron 5 erdtan. Sa trwa plonzer ti ganny sove ver 3h10 apremidi. Direkter Sant Nasyonal ki kordin e partaz lenformasyon, Major Gerald Wong Pool, i oule enform manm piblik pour pa tarde pour demann lasistans konman en lensidan i arive. E dernyen lenformasyon ki nou'n fek gannyen la, Servis prizon in konfirmen ki Valentino Hoareau, ki ti'n sove prizon Montagne Posée, in ganny atrape la aswar. In en zefor kordinen ant lapolis ek servis prizon ki'n fer li posib pour atrap Valentino. Servis prizon i le remersye manm piblik ki donn lasistans e osi lenformasyon dan sa ka. E pour kontinyen nou bilten, sitiasyon pe amelyore pour bann zabitan dan serten rezyon Praslin ki ti abitye ganny afekte avek delo monte ler i annan gro lapli. Pandan lannen, seksyon amenazman adaptasyon klima ansanm avek Lazans Lenfrastriktir in retir bann debri ki'n akimile dan bann lanmar dan Lablache Estate ek Coco Rouge Estate lo kote Grand Anse Praslin, Baie Sainte Anne dan rezyon Moulinie ek Pailles-en-Queue. Lazans pour Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, pe mentenir sa bann landrwa. Me i reste serten defi lo kote delo ki monte dan sa de kote semen Côte d'Or ki lotorite pe travay lo la. Me pli gran defi se Anse Kerlan. Nou annan en gran bout lanmar ki al fini dan outlet Lemuria. E li vreman, dernyerman la, dernyen fwa in vreman afekte nou en kantite. Kot in flood, en nivo ki zanmen nou'n deza, mwan personnelman zanmen mon'n deza war dan mon lavi. Kot in menm flood semen lo kote Anse Kerlan. Li son issue se ki i vreman en gran lanmar. Son catchment vreman gran, i annan plizyer larivyer ki tonm ladan. E ler sa lapli in tonbe, actually sa outlet ki annan Lemuria pa pe kapab tir li lo sa rate ki delo i antre ladan. E sa in fer en pe issue, pe donn nou en pe problenm. Me selman ki'n arive vitman ler sa in arive, Lemuria in fer en travay desilting lo kote sa bout lanmar anndan kot li. Pour dezyenm match League One pour sa lannen 2025, lekip tre prometan dan sa divizyon, Au Cap, i fer viktwar lo lekip ki sorti dan Nor, Mahe Glacis. La sa rankont i fini lo skor 3 gol lo 1. En reportaz Hashim Champentiv. Se Au Cap dan goble ki konmans sa match pli for ek lentansyon pour fer Glacis dimal depi boner, e Gaël Bristol i ouver skor letan ki boul i pas anba golkipa Glacis, Paul Bristol dan gol pour met match 1-0. E la dan 26yenm minit, se ankor Au Cap, Safoyaz Antonio ek en konnon lipye gos, e Bristol dan gol pa ti war sa enn kot i vini. E la match ti li 2-0 pour lekip Au Cap. Glacis ki sa bann letan ti'n pri dan zot prop kare, la tou bann aksyon ti pe vin zis dan kote lekip Au Cap. E la match ti'n kapab li 3-0, me Daniel i mal kalkil sa enn. Boul ti reste trwa kar letan zis dan kote kare lekip Glacis. Ekip Au Cap, Lester, pa ni ti bezwen fer preske okenn travay dan sa premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, Au Cap de fwa pli determinen, byen boner Samuel i bat tou defanser ki ti dan son semen pase, me personn pa ti dan kare pour fini aksyon, me toudmenm boul i retourn dan faver lekip Au Cap, me Daniel i ankor mal kalkil son finisyon. La atraver sa free kick, lekip Glacis, Terry Crea i santre, me personn pa aziste pour fini sa enn. Glacis i tourn ankor lo latak, lese Bobosh, Safoyaz i pas andeor. Ankor Au Cap, atraver Samuel, letan ki Crea pa pez boul byen, sa atakan Au Cap, la dan plas skor li menm, zis li ek keeper, la i pran move desizyon, kot i pas boul avek Vidot ki offside. Me toudmenm, sa lekip pa les moral tonbe. Dan 71yenm minit, Esparon i kas defans Glacis ek sa pas, e Safoyaz gol Vidot i konte pour met match 3-0 pour lekip Au Cap. Apre sa, ti napa bokou aksyon, me en penalti dan 90yenm minit, e la Marcus i skor son gol konsolasyon pour son lekip Glacis, e sa match ti fini lo skor 3 lo 1 pour lekip Au Cap. Parey ou kapab konnen, nou sorti dan en peryod repo e nou'n perdi de ouswa trwa zwer kle avek lezot lekip. Me selman nou'n fer rekritman, nou'n fer rekritman, e i pou pran en pti pe letan, parey nou kapab vwar, i annan bann zwer ki ozordi premye fwa zot in zwe, bann zenn zwer ki prometan. I pou pran en pe letan, parey mon'n dir, pour zot adapte. Me selman nou'n fer en bon parkour, nou segon dan lig la. Mon krwar nou pou mentenir e improve lo nou performans. Mon ti a kontan felisit mon bann zwer, mon krwar nou lo en bon parkour. pour nou lobzektif ki sanpyona apre sezon. Nou ti deza dan en problenm zwer. Prezan nou ti dan demars, se rekrit zwer, rekrit zwer, me sa in menm nou training en pe retar. Me petet la ki lot lepa pour lekip? Konnen toultan ler ou konmans en vwayaz, ou anvi sorti premye ou. Nou osi, i pa leksepsyon, nou osi nou anvi sorti premye. Savedir dousman, dousman, bann marmay ki nou'n gannyen, se redonn zot sa sans zwe, sa gou zwe, e nou ava gete ki i anmennen. E pour retourn lo en nouvel nasyonal, en lekip Elite Dance and Fitness Studios in retourn Sesel apre ki zot in pran par dan en konpetisyon ladans Global Performance Arts Alliance, GPAA, Sharjah, Lemirat Arab Ini, le 11 ek le 12 sa mwan. Zot in retourn avek en meday lor, trwa meday larzan, avek de meday bronz, e osi de labours pour al partisip dan en konpman Lonn sa lannen. An tou, 19 etidyan Elite Dance and Fitness Studios, aze 10 an a 18 an, in partisip dan sa konpetisyon dan trwa group laz, sa i zenn, entermedyer e senior. Fidel Mote ek Skylar Bingham i sa de zenn dan lekip Elite Dance and Fitness Studio ki'n resevwar en labours pour al partisip dan en konpman Lonn sa lannen. Sa i apre ki zot in kaptiv latansyon sef egzekitif ki fondater sa konpetisyon ladans. It's really rare for people like me or like other people to win stuff like this. No, I wasn't expecting. When the lady came to me, I was really proud of myself. I really enjoyed my experience. Like, I was really proud of myself. I gained a lot of aura. It was good. It was really fun traveling to another country to compete. I was expecting someone like in seniors or someone older than me to get a scholarship, not me. It means that I can get on a higher level now and I can put more power and make more connection with the judges while I'm dancing. It means a lot. Apard ki sa de labours, sa lekip in retourn Sesel avek en meday lor, trwa larzan ek de bronz. Sa konpetisyon GPAA i enn bann pli gran konpetisyon ladans ek teat mizikal Wayom Ini e Emirat Arab Ini, organize par Erdang International Academy. Sa konpetisyon i ouver pour tou bann studio ladans ek performans lar sorti dan nenport ki pei. De lezot danser ki'n al sa konpetisyon i rakont zot leksperyans. It was a very unique experience. It was very different compared to the other competitions we have done, but I think it's gonna push all the dancers to reach their highest potential. I got to see how other dancers dance, and I got to take a lot from them and their way of dancing. So I think it was a learning experience. Now we're back to normal classes, and I'm really excited to share with them what we've been through, we've seen. An zeneral, ansenyan Elite Dance and Fitness Studios i dir ki zot byen satisfe avek performans zot bann etidyan. Mon fyer kantite. E even mon pler en pti pe tou, letan zot pe danse, letan zot lo stage. Yeah, i anmenn bokou lakontantman pour montre tou sa devosyon, sa kantite lantrennman ki nou fer, long hours. Ler ou'n ariv lo sa stage, e marmay i donn tou, marmay i shine, i fer mwan vreman, vreman fyer as en enstrikter. Zot in dir ki bann etidyan ti ganny swazir baze lo zot leksperyans ladans ek teknik, nivo performans, langazman ek disiplin. Ler nou swazir marmay pour konpetisyon, nou dir zot fodre zot dans apepre de ouswa trwa ouswa kat ladans, diferan ladans, bale, jazz, hip hop, kontanporen, tousala i diferan, diferan skill, diferan fason pour ou kapab konport ou lekor dan ladans letan ou pe danse. So, sanmenm sa ki nou pouse isi kot lekol. Zot pa fer zis enn, nou pous zot pour fer de, trwa ouswa kat diferan form ladans. Elite Dance and Fitness Studios i montre ladans plis ki 250 etidyan tou laz tou le semenn. Sa i enkli bale, jazz, kontanporen, parmi lezot ladans. Ebyen, sikse sa bann zenn danser i anmenn nou a lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv e bonswar.